Horas, salam sehat selalu. Salam dari YouTube, Sandi Liper Pakpahan. Ayo kita berangkat ya. Yuk, jumpai tulang. Oke, horas. Tung pe nuaeng songon haroro nami, mandapot hulahula nami. Jadi, asa inget ma dohonon ni natuatua, jolo ninangnang ma asa ninungnung, jolo nipangan ma asa hita marsisungkunan, boti ma. Ate, ate, adong dope sipaimahon, amang? Adong dope. Nami, ba, songon i ma ulaon. Jadi adong dope sipaimahon pe. Jadi gabe jolo, hita ma parjolo mandok sat. Saborhat ma hita. Iya. Kau di tengah. Kamu mah jago. Parjolo, assalamualaikum, mata pardenggan basa. Siala asi boi hita hipas. Songon i hami ro sian bagas nami, baru tu hamu hulahula nami. Di pangan nami di bagasan na hipas. Jadi haroro nami, laengku, dohot hamu inang bao, ima dohot beremuna. Na pinurus ni tondimuna on. Na pinurus tondimuna. Sai, asa mangido tangiang hami tu hamuna, tarlobi tu beremuna on. Sangkap di beremuna on do, sai jumpang ma ni jalahan. Dapot na niluluan. Dapot na niluluan. Sotik manang sotik pe niluluan hami on lae. Sai Debata ma na mambohina. Songon i ma, sai hami mauliate ma. Horas ma, nang pe masijalangan. Nang pe, nang pe. Langsung ma. Jadi, mauliate ma di hita di punguan siang on. Di tutu bere, ima tutu antar songon i. Hami do tangiang hamu dohot pasupasu sian hamu, sian hami tulangmuna. Mauliate ma tutu bere, buat ma hamu tutu adat hita habatahon i. Ama tulang. Jadi, tu hamu bere nami. Jadi, ingkon sude apa pangidoan ni roham, singkop ma. Marsitangiangan hita, tapajonok diri tu Tuhan i, singkop sude ulaon i sampe tu ari H, tu marsogot. Jadi Tuhan i ma tutu hita pasupasu. Jadi di ho bere, na songon i, nami dohot lae nami. Na songon on pe dipasahat hami, sian hami angka tulangmuna. Ba, pos ma rohamuna. Sian Tuhan i do sude angka pasupasu. Jadi atas songon i ma hata sian hami, ba mauliate ma. Jadi didok roha tulang, atik adong naeng parbue ni holongmu naeng pasahatonmu, asa unang gabe hulahula. Paduahali, pasahaton hami. On ma tarsongon ulos pangidoan nami tu ho bere nami. Asa tutu ho, tutu sinangkap ni roham dipasaut Tuhan. Alana hita halak Ambato on, toho do tutu anggo adat hita tetap do, alai molo hita di halak Kristen on tetap do hita marpangalaman. Sai Tuhan i ma tutu mamasumasu sude angka na pangidoan nami. Na songon i angka keluarga di hita sude. Na pos do hami tutu ho bere. Na botu do ho martulang. Jala diboto ho do adat habatahon na tapiho di pamaratuan atas songon di, muda dope umurmu, alai pos do roha nami. Pasupasu sian Tuhan i ma tong tu ho mardalan. Na songon i tu hami angka tulangmu, songon i tu hami, na songon i tu hami sude. Ba, on ma tarsongon ulos tu ho, diulosi hami tu bere. Jadi, taba ma pasupasu sian Tuhan i. Sai las ma dagingmu, ba, sude angka Tuan i ma tu ho. Jadi, di ho bere, molo di hita halak Batak on, adong do hata mandokkon patuju sinamot. Na songon i di boru nami, mungkin ndang di boru nami nuaeng, ba, on ma nuaeng. Dangka do dupang, anak do bere. Anak do tulang, anak do bere. Iya. Tarupa do i. Na rap pangolihon do i, tarsongon i. Pangolihon do hami. Iya. Di hamu bere nami. Alana na nialapmuna i boru nami. Iya, iya. Asal pos mualap. Toralap ma, ngalas roha ni tulang i. Pos ma roham. Yes, roha nami. Pasu-pasu sian Tuhan i ma tu ho. Iya. Di ho bere, sai pir ma tondim na mangulahon sude ulaonmu. Sude angka pasu-pasu naeng na sian Tuhan i, sai jalo ma i. Hami tulangmu, atas mambaen hargo pir tu ho, baen sai pir ma tondim. Pir ma sude na songon i di boru nami, na laho sijaloonmu. Tu joloan ni ari on na songon i angka ulaon, sai pir ma tutu, ba songon i ma. Jangan lupa sama keluarga tulang nih ya. Jadi, buat lagi lah. Jadi, horas ma di ho bere, horas nang sude. Horas. Horas. Horas, horas. Jadi, kalau kami tulangmu hanya bisa bilang, semoga cita-citamu tercapai, ya. Iya. Baik-baik sama mama, mama. Jangan bandel. Macam mana pun kami tetap tulangmu, biarpun kayak gini jeleknya kan. Biarpun hitam, tapi biarpun salah saban, pasti itulah komunikasi keluarga itu ya. Ya, Bere, ya. Nah, inilah dari kami. Yang penting sehat, diberkati Tuhan ya. Ya, makin pintar. Sehat-sehatlah ya. Diberkati Tuhan semua cita-citamu, kesehatanmu, ya. Pir ma tondimuna laengku. Songon i di itongku da. Sehat-sehat ma di itongku. Ya. Sehat-sehat selalu lah kita keluarga. Iya. Amin. Amin. Horas. Horas. Tong jalo ma pangidoan nami di Tuhan, somba hami tu Ho. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amin. Amin. Jadi di hita saluhutna, jumpang ma songon nidokkon natua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tapartupa hami, tarboan hami, Tuhanta ma tongtong angka na manggohi pasu-pasuna. Ama, borat ma hamu. Las-las roha ni tulang i. Songon dia pe tulang i mu. Ini masih apanya? Olo. Di mata ni. Transfer pe dua ni. Pakai na. Pada hari-hari nanti baru mantap. 2 bulan gajinya dia. Ndang suda pudung ia so sangkot jadi balia. Ndang suda patupahon angka silas ni roha tu tulang niba. Nang pe sibaenon so sadia. Ngomong, ngomong. Diomongin dulu gini. Duduk kau. Ini nantulang. Tangiangkon ma au nantulang. Mauliate ma tu Tuhan, sehat-sehat. Berarti ini ada barang dapat doi. Baik, bu, ma do, ma lah. Om ma dapat tiar hunak tulang. Ah, iya, kasih. Coba ya. Buka aja kacamatanya. Ini banyak kali nih. Nah, kita mau tulang. Nah, geser sedikit. Awas jatuh kau. Iya. Nah, sandarkan dengkul kau itu. Sudah repot menyediakan tempat untuk acara hari ini. Semoga mau tulang melangkahi. Jadi tunggu-tunggu awak, ya kan? Semoga semuanya lancar. Maksudnya yang cepat. Oh, ya, di situlah. Acaranya lancar semua, tulang pun sehat-sehat, panjang umur dengan mungkin ini pintu buat tulang supaya bisa Jodoh. Jodoh. Kenal duluan, bilang. Kenal duluan. Sehat-sehatlah kita ini. Sehat-sehat buat kita semua. Jadi aku berpesan, jangan lupa sama keluarga tulang. Kalau ada apa-apa kan gitu kan. Doakanlah tulang lah. Iya, salam tulang ya. Peluklah tulang. Tulang, tulang. Kemana si botak ini, tulang ini? Udah lah, udah. Lagi, jauh-jauh datang bilang. Iya, dari Siborongborong tulang ini. Terima kasih kepada tulang udah jauh-jauh. Kau lagi ngomong nanti belajar kau. Untuk acara hari ini. Iya, belajar, tengok abang kau itu, ikutin aja. Tulang sana sehat-sehat semua, anak tulang. Adik-adik tulang acara, dan acaranya hari ini semuanya nanti pada saat acara hari H semua lancar. Tulang doakan semoga panjang rezeki. Sampai ke tulang Mandra, tulang Suli, perwakilan ma tulang. Terima kasih. Iya, semuanya datang nanti tulang. Sehat-sehatlah kita tulang, tulang. Peluk tulangnya. Kirim salam sama keluarga Siborongborong. Pertama ini dari kita jadi mangoli kan. Pas-pas lagi ya. Eda ya, ya. Sehatlah Eda ya. Oke ya. Tung so borumuna pe i, na borumuna ma i, na laho parumaenku sogot, las ma rohamuna da. Ya, ya, sehat-sehat ho Eda ya. Ya. Jangan kau tengok. Gracia. Nggak panjang ya ekornya, kalau banyak sampai 10 bisa lah sampai keluar. Ini dua orang ya.